Nɔviwo mina mise gli loo. Egbea míasrɔ̃ nu tso eglitoto ŋu. Emɔ ka dzie wotona tona gli? Mɔ si nu wogblɔa ŋutinya kpakpa si míeyɔna be gli le lae nye glitoto alo glitete. Glitola alo glitela la naa kaklã gliselawo gbã be woanɔ to dzi hena gli la sese. Egblɔna be mise gli loo. Ke nenye be gliselawo le to dzi la, woawo hã gblɔna be gli neva alo wogblɔna be neva míase. Glitola la yia edzi yɔa nuwɔla vevie siwo le gli si to ge wòala la me ɖekaɖeka. Le kpɔɖeŋu me, gli ŋkugbagbatɔ aɖe zɔ glamaglama yi ɖadze yiyi dzi wòyi ɖadze srɔ̃a.